Garlakay. Anya timbaga na ka? As usual, iruruman naman ni Manang Mila. Anya? Diyak mo man itidadya kumparim. Nagsasaw ko namlan asino matan ako gugwapo. Unay kan bakit? Katipod no matlakay. Diyak magustuhan dagiti rumrumwar itingiwat na. No sa anak kapagtepel itay ang mga nuti ni Babkon. Di mo latan ni kaskaso. No anyat ibagbaga na bakit? Isupay kiti apaka-stressam. Sipod pa'y idi akasta at talaga ni Pari Tinong. Awan lat ammo ng aramidin no di agreklamo kan iruruman na ni bakit na. Oh, balon mo lakay. Pasensya kan medyo naladawak. Ado pa niya minti na si Kasok. Okay lang bakit? Maawatak mo. Agawid akmat ladagos. Amumat nga do ti trabaho nga gururay. Dagasag pa iti anak ta iti ayan dananang. Agan anad ka ah. Uray si ka. Diretso awid dumalpas ti trabaho. Well, di ka matanagan bakit? Agdiretso ak nga agawid numalpas ti trabaho eh. O sige, mapanakon. Sige bakit? Pale, talagang aglang lang ang atin ijel ni bakit mo. Si kakit di mo't pare Tino. San amad daw at rentanan pale. Pare, ni Marimila ti sumungan. Balon mun samot ti imat na. Sungak paiso. Inbagak met nga iteks na. No asidigan dito pagtrabahuan tayo. Tasabatik laang ang tibalon ko. Ay mayakit di dito'y. Ay nawaw. Pare, panawan ka pa'y. Kasalitak man ti asawak. Buto yung tabalon ko. Ay nawaw, napudot samot ti ulom lakay. Di ako nakinikakit iteks na. No asidig ka. Tasabatik ti balon ko itigit. Asino tinang ibagakeng ka. Nga agdiritso ka dito pagtrabawa. Dakes ka di, nasabat ko ni Mari Betty di tadalan itay. Kat na ko na nga okay laangat. When angim nakababain nga, Lord. Anya ti pagbainam aya. Basta. Ibain na ka di, ah? Ay, asis. Kita ay man tabadong. Ay nawaw. Nakababain ka lagi ti katrabaho. Si kalangarudan ti naituludan iti balon. Si kapay laang ti kastamad. Ay natinong aya, jak amon. Ay, awali ta ano asaw. Agawin kan. Taamangan mo makita na ka lagi ti katrabaho. Kababain. Yak! Pinapanaw mo tandagos ni Marimila pare. Bangay babain de tatao. Unay kan pare. Inyam among kumapay mo't akaragiti katrabawan tayo. Ay saanin pare. Among met. Nagpipintas kin nagsisiksi dagiti asawa yo. Siya klayang sa amit ti gulang ti asawa na. Napintas mo't ni Marimila pare. Kas dayamit ti napintas. Beauty res laeng ti kasapulan na pare. Ay nawaw. Ulay manupay a beautyless. Saanin amalipil, tekas di alangan na pare. Amangan kunak no, ginayumanak ti asawak idi. Nalabos kamot pare. Irurumon mo piman ni misis mo. Iso ti pinilim, sa ita, irurumon mo akasta. Ipagbaklaan bet ti pugno pare. Uli agdigos iti gatas, alanganin amalipil tekas di alangan na. Mangantak iti pare. Saan ta na pagsalitaan ni misis ko ta? Makapaawang galas met nga. No amo ni bakit mo timang gayuma? Si kapay laeng nga ta ti gayumaan na pare. Anya! Anya ti pampanunutam lakay. Itay pa di ka matagtagari dita. Masyanak launay kini Marimila bakit? Iti anya aga po lakay. Inruruman manan nila kay na ah. Manan? Nangag ko tinagsasakit abalikas na kani bakit na. Idiin tulod ni Marimila ti balon na bakit. Nakuna na pa'y nga amangan ka no ginayuma ni bakit na idi. Ginayuma? Di pa'y agyaman, tauray kas jay tilanganak at kinayat ni bakit na. Ay nawaw. Dahi tangaro bakit? Nagsasaw. Kunamlan asino agwapo. No kasta ka na yun, ang mga no panawan to ni bakit na. Numapasamak dahi ta. Saan tayo ang mababalaw ni Marimila?
Narigat nga ta, timaaddan ita asawa ang mangirurumang. Apay met akas jete lang ang anang itulot itibalong ko si Camila. Kasangsangpot mo laang ngam napudot adagos di ulo. Ay unay kan ayatinong. Tibilin ko ken ka, pet itexnak no asideg ka, ta sa batak tibalong ko itigit. Ngaman niya nga tinalamid mo. Nagdil-diretso ka kit din. Na, Nakababain ka lagi ti katrabahwak. Naimbaglayangan tanilaeng palidgal tinakakita ken ka. nukas namot laang, si kamot ti agluto iti balon mo. Di mo namnamaan nga ibalunan ka pa'y. Diwen laeng. Kaya ko pa'y tapno saanin ang masapol ang mapanangka iti pagtrabahwak. Kan isubli kamot laangan kan inang mo. Di ka madanagan. Insako kun dagiti gamit mo itay. Tapno saan ka amarigatan. Anya? Isublikan kan inang mo kunak. Diyak kasapulan ti asawa ang mangiruruman. Bakit? Apay mo nga kastan ngay. Mabit lang ti irwar ko dagiti gamit mo. Itulod ka matlaangan tapno awan ti maibagam kanya. Ay dawaw, anya ti kayat asawan da ito'y Mila. Isubli kon ni Tinong nanang. Apa yan? Nareklamo la unay nanang. Mangiruruman pa'y. Ay unay, kantinaw. Anya man ang tinaramid mo. Da kayon ti makaamukan kwa na nanang. Agawid akon. Nasaysaya atin ti kastoy. Tapno awan ti makagapo nga apaan na. Bakit? Kompleto ti gamit na. Walang labis, walang kulang. At daamin ng itisako nanang. Inakon. Tay? When ngam saanan adita balay dati pagnanaudan na lakay. Sa dinong araw? Iti ayan ni nanang na. Anya? Insubli ka no ni Mari Mila. Ay, iso malagayam analiday ni pare Tinong itay. Gunggo na Kasta tiga nabon dagiti asawa ang mangiruruman. No saan ko makasya tinalamid ni Mila? Di mayat kami ko mga aging gay tananang. Irugim madan si Katinaw. Pudno met, baso na no api ang nagsina kami. No ide, kat kanayon mo nga ibagbaga aginayuman ka. Ita, sa bali madan ti bagbagam. Basta baso na. Imbis nga kid daw kay ti pamakawan, kasta pa'y lang ti ibagbagam. Ay, saanin ang masapol. Naggado ababay dita. Kabailak tag sapol itinapimpintas ng ni Mila. Sigurado ka kanay ang magustuhan da kamat laang. Ni Mila laang mati kakaisuna na ilawan kan ka anak kaw. Ay, anay ko, nasakit mit kasta pa nagsasauyo nanang. Ay, pudnaw anak kaw. Ni Mila laang mati nakaanos kan ka. Ngam, anya ti inaramid mo kan kwa na. Sangkay bagampay aginayuma da ka. Ay naapo aya. Nay, si ka magayam Mila anak kaw. Sa dino ti papanam. Agpalingki ak nanang. Ay, agidan tanak kaw. Mabalin lataan nanang. Tapno makatipid ta iti plete. Blooming ka ita Manungal daw laan sipod insublim ni Tinaw nga dakulan tinagbaliwam. Ay nawaw, agyaman ak launay nanang. Kasta talaga no awan ti sakit ti ulo. Ayun gayam, kumusta mo ni Tinong nanang? Maday siya balay Inal daw pagsasawak tas ika din ti papabasulin na. Basulbo ka daw no apay nagsina kayaw. Ay, pasensya kayo nanang. Diyak to maanusan ti panangiruruman na. Nagadupay kit di areklamo na no daduma. Ibagbaga na kanupay nga amangan no ginayuma. Maawatan ka nakaw. Uray sino mat ano kasta ti asawa. Maibaw sa talaga ti pasensya. Nakitam ka din ni Mari Mila, pare? Awanin, tibibiyang ko kang kwa na palid ka. Ay no, blooming ta asawa mita, pare. Anya? Sigurado may nilab ka manin kang kwa na, no makitam, pare. Awanin, tibibiyang ko itiday tatao, pare.
Imay di balay di kalman. Katay na, nagpintas siya. Ay, di nakman angawin akas ta pare. Pudno ti bagbak pare. Kung naktumutkin ka di. Beauty lang ti kasapulan ni Marimila. Kita, idi awan kay di balay yo. Dakkel ti nagbaliwan ni bakit mo pare. No makitam la ita, amangan no agdaton kamarin kinkwana pare. Ni Mila ti aglablaba iti palaangan na. Pudnomit gayam ti na ibaga ni palit ka. Bimintas ni bakit ko. Agin lalabasak man iti palaangan. Bali ang pansinin nakmanen. Si kamot ti lumabas, Tinong. Ne, blooming kamit ita Mila. Una, tadamot ti oras ko para itibagi. Ayo. Saan akas idi at trabaho ti mapampanunot? Makapag-beauty rest pa yun da tao Mila, no ibagak nga kayat ko ti agsubli dito'y balay. Okay lang kayo ka? Sino tinangibagakan ka? Mabalin mo ti agsubli, Saan na kun ama pakawan? Bakit? Ay di nakman awagan iti bakit? No saan nak nga ay ayatan? Ken no atapom aginayuma ka? Apay pailaan nga agsubli ka kanya? Kung naklayang radya, bakit? Ay natinong, mayatan ti biyag ko ita. Pangaasem ko ma. Kalik, saan ako nga agreklamo? Kan saan ka nga ilulumen? Palubusan na nga agsubli dito'y balay. Ulnusin ta ti relasyon ta. Diyak pa'y masumbatan day ta sa ludsod mo. Ikanak iti waya-waya, tapno makapagpanunutak anaimbag. Amangan no agsubli ka dito'y balay, kat ibagam manen aginayuma ka. Hey, awanin nanang. Amangan isukat na kun ni Mila iti gwapo. Sa dino tinaggapo maya. Ite ni Mila. Di na kayat nga agsinublian kami nanang. Nagpuskol matiro pa manapan ay jay. Agasawa kami latamit nanang. At dati kalbing akin kwa na. Itatadakil tinagbaliwan ni Bakamaw kasta ti ibagam. Idi panawan alos siyang iti katatrabaho na iruruman mau. Ibagam pa'y aginayuma na ka. Kakano iti waya-waya tapno makapagpanunot nanang. Hindi, urayam no niya ti desisyon na. Nanang, kasano nga ron nga no, di na kayat nga makisinublian kanya. No manugot nga agsinublian kayaw, ay nagasat ka anak kaw. Angam no saan, araminam ati ka ba alam? Ipanagnak mo kan kwa na nagbalbaliw kan. Ipanagnak mo kan kwa na apagbababawyam ti panangiruruman mo. Sugado. Unarag, kapitan. Kita ama. Kita damot ang tinaurnong ta. Pagdingayan tangarutin na. Sigamat. Intun matamtaman Pasigurado amanayunan pa na ito'y. Mayat mo't gayam ti sugalan ang negosyo, kapitan. Dakkel mo't ti maurnong tanong ka. Wan mo't ngamin. Iso ti may sa makagabo. No apay akayat ko ti madan iti sugalan. Kan, saan ta pa'y nagbaybayad iti abang, kapitan? Libre pa'y abulbulu din ta ti lamisaan. Tolda, gantugaw ti barangay hall. Naku nampay, Philip. Ay, katay kinling at laeng tipuunan ta. At toy, tibingay mo, kagawad. Ay no, nagadumot din, kapitan. No maamuan ti duma asugarol, ti may papan iti sugalanta. Di may mayat manen. Sigurado amanayhunan pa itibingay mo. Kaya't ko dayta, kapitan. Nalaka ang makaurnong datao no kastoya ka na yung. Pag tinulungan tangarudan nga isirek tinausar at ugaw, kalamisaan. Tapno makaawid tamaten kagawad. Kapitan, at naman gamit ti kayat ko sa lutsudan. Kanya na ita, Philip. Saan nga tang agreklamo lagi ti padak akagawa? Ikanta lang ita iti kwarta. Sigurado nga gulimag dagijay. Handa ka di tinaitulin nyo para katakwada, kapitan. Adda, itag kong tulangan intong bigat. Di ka matanagan. Saan nga agreklamo dagijay no ikanta ita iti basit abingay da?
Nangalaam iti adu a kwartam, sika, Philip. Ha? Ay nawaw, di kan agin didiam mo, tanakitak ti kwarta iti bulsa ti pantalon mo. Nangalaam ka dagi jay a kwarta, ah? Ha? Dayjay ka day. Ay ka, bingay ko ay tinigusyo mikin ni Kapitan. Negosyo? Un ba kay? At dati tinigusyo mikin ni Kapitan. Agkasusyo kami. Iso ka di ti makagapuno, apay akanayon ka marabyan? Un Hindi ka madanagan ka di ba kay tani Kapitan ti kasusok? Amangan mat no illegal daytan, ah? Ay nawaw. Awan ka di ti pa nagtalk mo kanyak. Anya kamot ti. Makadlawa ko na, Alberto. Ay na, awan ti dakes nga aramidag. Ngam kastamad din ti pasungat mo, bebang. Nene. Balatom. Tapno awanin talo sa om. Ay nawaw, nangalaam iti kwartam. Saan kay mat ang nagsweldo? Kahit mo ka di, wano. Nangalaam iti kwartam ko na. Di ka madanagan, bakit? Saan ang nagtahod dahi tayo titakaw? At dala ang maamwak. Ito, inayin mo iti pag-shopping mo. Tapno, di mo mat ko na. Ni, hinagadong. Awanin tayo sa ko. Awatong gitin. No, dati sobra. Pagpapintas mo. Tapno, ada pumintas ka iti imatang ko. Bakit? Adda ka di pa iti kwartayo dita, nanang? Ha? Adda ka di ti kwartayo dita, kunak. No planom ti umutang. Awan kwartak ita, Philip. Ano kasta nga rod, ikan kayo. Ay nawaw. Ita. Sangaribo, nanang. Itad mo kit di kan bakit mo. Tay isupay nga ipalingkin na. Di bali ta makipangpanganak mo't dito'y balayaw. Nang tida kong kinlabli, nanang. Talaga apara kada kayo ti kwarta nga awat ko. Gatangan nyo mo't ti kedyo ka na yun. Ay nahagyaman naklaunay, Philip. Awan tanyaman na, nanang. Ikan kayong tumanay, numalak ti bingay ko. Bingay. Bingay ko, iti niguso mi kini Kapitan, nanang. Businessman mo gaya man nila kay mo labli anak ko. Amom kaday. Inikanak iti sangaribo itay agsapa. Day tangarod ti pagduado ak nanang. Hapay maut. Sa balit agparparik na kanyak nanang. Kasaritak tuman ni Kapitan, tasaludsudag kan kuana no anya ti negosyo day ti asawa. Ay wala anak ko. Tapno masungbatan matlaang dagiti sa ludsud mo no addaman. Di yu pay laang gasgastusan ti kwarta nga inted ti asawak nanang. Amun tayo pay, no sa dino ti nagtaudan dagita kwarta. Amangan no ipabayad danto ket awan may bayad tayo. Naimbaglaangan ta nakaawid kan nanang. Adan samot papanam labli anak ko. Mapanak iti ayanda Kapitan nanang. Kunak man no iti barangay hall ti papanam. Diyak napupuutan a 5:30 mat gaya man iti malam. Sigurado ang nagawidan ni Kapitan. Mala, agrubot ka nga rudan. No sumangpet ti Philip, di yu ibagbagakan kwa na no sa dino tinapanak nanang. Apay kuma. Wan ta sigurado a sumurot dayjay no maamuan na nga iti ayan ni Kapitan ti papanak. Ibagayo laangan a napanak iti ayan ti kumarek nanang. Wala, no masapad ay nga agawid. No marabyan ngay. Ay nawaw, dahito laang titid mo bingay ko, Kapitan. Pagyamanang kidi tadapit ti mauawat mo. Kunak man no 50-50 ti bingay, Kapitan. 70-30 ita. Ni, logi akmut, ano kasta, Kapitan? Na, agreklamo ka kadi. Saan mo't nga minakasta tinagsaritaan ta, Kapitan? No di mo kayat, di saan lang. No kastamat lang, santa na business partners, Kapitan. Sakpay lang mo't tilukwam. Di saan lang. Ado mo ti kagawad ko. Nalakalaang kanyak ti mang sukatin ka. Nanang, adda ako. Ti asawak nga eh. Ada na panan na anak ko. Sa dino. Ay, kwa. Iti ayan ti kumari na. Ay nawa,
Asino ako mari na tamapan ko sukunay? Sana nakasapulan. Amangan no paawid ang dayjay. Ada ako, nanang. Ne, nagawid ka matgaya man, Philip. Nasapa ka ita, ah. Uy, tasan kami nagkinawatan kin kapitan. Ti kaya't nakidakdakkel ti maalan iti sugalan ang negosyo mi. No kasta, pudno gayam, tinadamag mi. Pinagbalin nyo asugalan ti barangay hall. Tunggal rabi ilang mo't bakit? Uray pay. Saan amay parbang aramidan nyo asugalan ti sangwanan ti barangay hall? Ti kaila agbain mo't. Laskon itay bakit? Mapanak iti opisina ni Mayor intong bigat. Idanon ko kinkwana ti aramidan ni kapitan ditoy. Nadamot ebidensya. Anya? Tsak ipalubo sa lukwan na dayta kapitan. Anya ti kayat asawan ti nakita kitay, Alberto. Pinagbalin mo asugalan ti sangwanan ti barangay hall, ah? Pudno gayam ti naibagada kanya. No sa anak-anapan iti barangay hall itay, amangan no ilibak mo manan. Bakit? Agpalawagak. Anya pa ilang ti palawag mo sa anak abulsa. Bakit? Tunggal rabi ilang mo, nagsusugal kami. Una, ngam ti panagkunang kadi, kat mayat day tangar aramidan nyo, ah? Inaramat yu pa'y ti gamit ti barangay para iti day taasugalan nyo. Ti dakas na pa'y, iti pa'y mismo asangwanan ti barangay hall. Anya aklase ti kapanunutan day ta, ah? Alberto? Bakit? Pangasim agsardeng kan? Di ka kadi agiskandalo ta nakababay? Awan mon, Alberto. Ibirbirok mo ti pakaisagmakam. Siguro, inikam dagiti kagawad mo iti kwarta. Iso nga agul uli magda. Di naksirmunan. Tanaputot pa ilayang ti ulok iti naramid day ta, Philip. Ang mga nusikapay kiti ti pagdasalan ti pungtot ko. Tabasol ko pa'y ita. Bakit? Agsarita kami kin Mayor ita. Anya ti ibagam ka ni Mayor. Di may papaniti sugalan ni kapitan ah. Ay, wala. Mayat day ta. Talagamot asaan amay parbang ti inaramid yo. Saan asugalan ti barangay hall. Saan matlaang anagatang dagiti tulda, lamisaan, kentugaw, tapno aramatan yo iti kalukwan yo. Makita man ita, no saan ang mapabainan na ita kapitan. Di nakmaluko na itang Alberto. Irwar ko amin abulok na. Alawan, Philip. Mapan ka. Pinalubusan mo't ni Philip ang mapanijay munisipyo. Labli anak ko. Bayan yo, ananang. Ay nawaw. Mairaman tumulaang. Ay, bayan yo. Taisumat amis mo tinanghidanon iti bagi na iti munisipyo. Gusto matlang ti inaramid na. Tapno saan nga agrom day jay akapitan a rupat kwarta. Pagkwartaan na amin mat. Agraman da do mga opisyal. Nagululi magda. Adda siguro bingay da. Adda ka nanang. Isuti ko na ni Philip idirabi eh. Ay nawaw. Nakababain mo't no kasta. Amangan kit dinuawanan ti mabati nga opisyal tayaw. Numaamuan day ta ni Mayor. Tapno masukatan da nanang. Masukatan iti matinong opisyales. No apay ngamin nga isuti kay kayat dagiti tattao nga ibutbutos ah. Singpet kitab mga rod. Awan nagdumaan da iti asawa. Mapan kayo kano ijay munisipyo, Alberto. Ay nawa, apay ka no bakit? Di mo nabasa ti surat ni Mayor kan ka? Ang mga naman na nagreklamo day dyan, Philip. Saan lang ang napagusto nagreklamo? Ti ko na ni Mayor, kat itugot mo amin nga opisyal ti barangay tayo. Agsagana ka, lakay. Ang mga numasukatan amin ti opisyales dito'y barangay tayo. Oo, imposible mapasamak ti kasta. Posible. At naayamot nga minti kasta. Pagbalin ninyo asugalan ti barangay hall. Diyak kahit ang may katitikin na kapitan ko, bakit? Diyak pa'y nabawi ti mano agastos ko idi leksyon. Ni Mayor ti pangibagam iti kasta. Sana siya.
Awagam dagiti opisyalis mo, tagrubat kayo. Numaikat kayo amin, gonggo na yo Ha? Asino ngamin tinangibaga a pagbalinan nyo asugalan ti barangay hall? Sinayang nyo ti botos dagiti tattao kadak. Sipod ko na mga ginaw ni Pauline bakit. Ngamawan mo ti madlaw ko keng kuana. Ay nawaw, di mo ka di makita. Kas lalumukluk magmulaeng. Kaslasaan mo. Lumulumag nga raw. Malawin eh. Lumuklukmag, nulumuklukmag. Anya kumalta. Dagas ay ti lumukmag. Masikaw iso alumulukmag. Madlaw mag. Wala, ibagam no di. Masikog, agiinaw. Agpudno ka man kanya. Insecure kan samot iti day ta Pauline, iso akasta ka. Kaya't mo sa mga ibabayin di tao, ha? Insecure mo ta sasawam si Katune. Ha? Saan apulaos? Anya ti arambidam dito'y balay, Mari Mercy. Ada ka di parikot iti pagababangan niyo? Nangagaw ngagsarsarwan ni Pauline Maray. Ay, nawaw. Talaga masikugan day ta. Anya ngay, inawagam ka day ti pamilya na. Ay, saan, Mari? Diyak kaya ti makibiyang. Kasanaw no si katipabasulan ti pamilya na, Maray. Nakitak nga raw, madlaw nga aginaw. Ay saus, no di mo kaya't ti mangidanon kadakwada. Itad mo tinamber ti kabagyan na kanya, ta siya kung ti mangitawag kadakwada. Ay, nawaw. Di ka mabutang, Mari? Kaya't kulaang ti makatulong, Maray. Kaasi mo, dagiti mang papaadal kan kwa na no bilang laeng. Kasano no saan gayam apod no amasikog, Mari? Ay nawaw, sigurado akong itinakitak, Maray. Ado ti kankanan na amangga, kanangag ko ang nagsarwa. Naminano ang nagsarwa, Mari? Naminsan lang. Sikakit di mat. Ang mga nunayra na laang mata. Ay sos, itad mo kay di tinamber da kanya, ta siya kung ti mangibaga no mabutang ka. Imawagak, tada na patag nga ibagak. Asino ka di daytoy aya? Siyak ni Mersey, ti kadwa ni Pauline nga gababang. Apa yan nana? Adda ka di dakas ana pasamak iti kapsat ko? Kit-kitaat nga may dagiti garaw na. Madlaw nga aginaw. Nagado ti mangga nga inyawid na iti naminsan. Anya? Saan lang adayta? Nangagkupay ang nagsarwa. Ay, saan na mabalin ang mapasamak dayta? Agad adal pa'y laang ti kapsat ko. Imbagakan ka tapno amaw. Amangan kunak numabutang laang nga agpudno kada kayaw. Hello, Manang Nemya? Sa dino ti ayan mo? Adar aramidon mi dito'y pagadalan, Manang. Apay ka di? Anyat orasan? Ngam awan pa'y ti kunam nga agawid ka? Sa dino ti ayan mo ay, Manang? Adda ak dito'y boarding house mo. Agawid ka numalpas der aramidan nyo. Tagsarita ta. Saan ka maawatan, Manang? Agong ungot ka di? Awanan ti adwa sa lutsod. Agawid ka ket din no awanan ti aramidam dita. Tanapatag ti pagsaritaan ta. Oo, Manang. 30 minutes lang. Ada akong dita. Adda ti balasang di tarwar. Sino na dyan? Nalabay nga iso ti kabsat ni Pauline lakay. Ay nawaw. Nukasta. Talaga nga inawagam. Una, tapno bisitaan na ti kabsat na nga ginaw. Ay na Mercia. Agpakalaing ka maring. May mayaten ti makasigurado lakay. Kasanaw, no saan gaya mamasikog ni Pauline. Di si kamo lang tinakababain. Kasanaw, nupod no amas ikaw. Yak amuking ka bakit? Ipili mo tamong. Di mo matimpakpakaam mo nga umay kagaya, Manang Nemya. Apayakas tati kaus mo. Ha? Ada ka di parikot iti blouse ko, Manang?
Umasidag ka man kanyak. Ay nawaw. Apay ti tiyan ko manang. Agpudno ka man kanyak. Masikog ka kadi. Anya? Adda nang idanon kanyak nga aginaw ka kano. Aginaw? Sa anak nga aginaw manang. Kasano ko mamapasamak da ita katawan tupay nobyo. Ado kano ti inyawid mo amangga iti na minsan. Anya kay lakit din ay manang. Gaputamang mangan iti mangga, aginaw adagusan. Dila mabalin na kayat ko laeng timangga. Sa anak amaki ang angawkan ka. Ay namanang, no saan kay amamati kanyak, ipa-check up naklatan tap numalpasan ti saritaan. No asino matinang idandanon kada kayo amasikugak Ita, mamatikan kanyak manang. Sana ka masikug kunak tumat. Ay naapo, day tabakit apadam nga agab-abang. Ni Nana Mercy? Wen, imawag idi na minsan, takuna na nga aginaw ka kano. Di mo patpat yan dayta, bakit manang? Insecure laang siguro dayta. Insecure kan ka? Wen, amom ka di? No kasta lumabasak iti batog da? Agsirip-sirip iti tawa manang. Ay, kasta unay ti danag ko ading ko. Kunaklakit din no masikog ka. Awanin ano kasta ti mapasamak. Kasanon ti panagadal mo. Santo ang mapasamak dayta manang. Nobyon to pa'y katawan. Dayta agsikog tukit. Nakita amayat ti isem yaw ken ni Paula ni titunggal maisa Anya kalakit di mo tag. Apaya kasta ka tunay. Igaputa kurat-rat na taaw. Isukat na kaon. Mami, ano ka di nga ibakaking ka? Asaan ka nga isukat? Bakit? Para kanya. Sikat ka pipintasan. Amaw kay bagbagam lang day tatap no sana masaktan tirik nak. Umay ka mang kiidi dito. Tara ko pang kabakit. Basta nasakit lang ta tinakam ko kan ka. Awan ti pagtanagam. Bakit? Si kalaan ti babae ti biyag ko. No para kanya. Napimpintas ka ngam ni Paulay. No andaman tinaisawang ko, adi mo na gustuhan. Pasensyakan bakit ha? Awan, tintinsyon ko asaktan tirik na. Saan ka no matgayam amasikog ni Pauline Mari Mercy? Mare, mangmanggag na ka de, ha? Anya nga minanti ko na maray. Ne, apa yan, Mare? Agsasadot ka man. Ay, tsaka mo taramidag maray. Ay, nawaw. Anya tinapasama kaya? Nito ni maray, mga no isukat na ko ni Tiububeng. Nakitak no kasano nga isaman kan kitaan na day jaya pahulay na. Anya? Nakaikan bakit kayon, Mare? Numapasamak day ta. Ay, tsaka mo maray. Mga numapagtitak paikit day. Di mo itulok, Mare. Labana, Mare. Ang manya nga ron ti maramidak. No agbirok matan nito ni itiububing nga miti siya. Sika talaga, Mare. Kumkumpurme man ti mapampanunot mo. Awan ka di ti aramidan yo ita, Nana? Apay ko ma. Mapanta ko maag-ukay-ukay, Nana. Ilibre kayo. Ay saan nun basang? Italaang mat, Nana. Pagbigyan da kumamatan, Sumurot ka din bakit? Amukad. Mahilig ka mo lang iti ukay-ukay. Anya ngay, Nana. Ay, sige. Sumurotak nga raw. Mabiit laang tasukatak ti chinilas ka. Daytoy pa'y, Nana, masiguradok abagay yu ti kastoy abistida. Sabong-sabungan. Dakal samot.
Adamot talina, nana. Mabalin na may adjust. Ay, sigurado ka kadi abagay ko ti kastoy akawas. Wen, nana. Bagay mo launa, hay. Adda mainlab ni Tata Tony kan ka, no kasta ti kawas mo, nana. Mala, mabiit lang nga raw taipilyan kamot iti bestidam na kong. Ay nawaw, nakaof mo ti silaw. Addan sa mo na panan ni tatam. No apay ngamin anarabyan ta. Amang ano na panlaang gimatang, nana. Sapay awan ti susay. Padasan taloktan, nana. Amang ano saan nga yung kandado ni Tata? No ingkandado na nga eh. Sana parikot dahi ta, nana. Mabalin niyo ti agistan ba iti silid ko? Ay na, agyamanak launay paulain. Agyamanak iti kinaimbag mo kanyak. Uray kas di tinaaramidak ken ka. Surprise! Ha? Happy anniversary, bakit? Ay na nagado amakmakan lakay. Ay, sabong para king ka, bakit? I love you. Si kalaeng, ti kapipintasan a babae, iti imatang ko, bakit? Ay na, agyamanak launay lakay. Di ko lang siguro kay nalipatak ti anniversary ta niya. Ang asino nga'y tinagpatulungam. Asino kumapay nga? Ni Pauline, Ha? Naggasat kayo launay ka ni Tata Tony, Nana Mercy. Happy anniversary ka na kayo, ado ha. Awan ti sabali ang may bagak, no di kahet. Sapay lang kumatag tultuloy ti ragsak yo, ado ha. Ay nagyaman naklaunay nakaw. Maragsa ka naklaunay iti kastaan na iba. Nagadun akar ni dayta, bakit? Ay, di mo pakibiyangan dagita. Ngamin, saan tako ko dagita lakay? Impagatang ni Nana Vivian dagita. Apay nga rut adi mo imbati iti ayanda. Basta, bayampay lang dita. Siyak ti makamo amang itulo dinton madamdama. Mampanugam lang tibagin bakit? Apay ngamin apakibiyangam ayakat saan matas ka ti mabannog. Konsernak lang kin ka. Saan nga amin nga aramidag katrumbang apakibiyangam andong. Alawanin. Agulimag akon. Kasta aguli magkalatan tap maabasan ti nagbiyahe. Ngam awampay matipaw it ko akarni kan bangos kan ni Jelay. mga no nalipatan na bikteng bakit? Ay, huwan nga rodan ilo lakay. Sapay rumabiin. Kasano pa yun dayta? Anya nga tanumapan mula ang alaan ija balayda. Win ano at daytay? Itay pa'y alimabas di nagbiyahe alugan. Awang mo tinaduma pagluganan na no bilang laang. Mapanak lagi ni Jebalayda. Ay, nasaysayat pa'y lakay. Ang mga nunalipatan na laang ngayon padagas iti driver. Win gayang bakit? Mano kilot impawit mo? Kabail ang mabagkatan day jay. 5 kilo akar ni ti baboy kan 3 kilo abangos. Adu sampay ti mapantan eh. Adu matiar aramidik dito'y balay lakay. Okay laeng bakit? Saan mo't una na dagseng? Kan asidig laeng mo't tibalayda. Alang arudan, agrubot kan tapno saan ka marabyan. Di mo liplipatan nga alaan ti resibo kan kwa na ah. Ne, imay kayo matata. Itulod ko kumanto yung pagatang ni Nana Vivian kat. Iso ti umay ko alaeng nakong. Kabalan nyo kadiabagkatan, tata? Wen, awang bitis nga pula kilaw. Agkapi kayo pa'y atata. Ay, saan? Umay ko lang alaeng timpawit ni Nanam. Agawit ak midladagos, tapno sa anak ka marabyan. Ato'y tisukli ni Nana. Ay, at ka di ti resibo nakong. Ay, saan kun nga inala? Iso nga insurat ko latan ti presyo. Dahito yan ti pakita yung kanina na Vivian, tata. Ngimin na ti magatgatang ita, tata. Agyaman ak nakong. O sige, mapana kong. Ay, mabit lang, tata. Idublik ti supot ti karne kan bangos. Amangan kit din umaburay-rayan di ta kalsada. Dasa pa kalaunay na nakarieng bakit?
Wala, tagluto ak pa iti may pakan ka dagiti pordiya nga trabaho iti talon. Tulungan kan. Mabitla ang lakay. Daytoy ka dila ang ti karnit baboy nga inted ni Jelay ken ka. Uwing bakay. At may adda ka diti parikaw. Kaslawang mo 5 kilo lakay. Kan uray ti bangaws. Kasla naksayan mo laang. Isumit lang tinadlaw ko. Idinapan ko inala. Nalagaan mo. Amang ano kinasayan na. Nan, irwar mo man ti kiluan ta ikilok man. Nalipatam ka di abinulog ti anak ta. Di da pa insublay. San pa'y? Ilutong kidin. Konsensya na ba't na? Nuluklukon na ti pada na tao. Agruam lakit di inubaybay antayaw. Awan pa'y resibo nga inted na. Jak mga min pinagan ano idirabi. Idi kita ag tinakasurat iti papel idi agsapa. Nagngina magayam ti binayadan na. Himi na kano, ti magatgatang bakit. Ngimi na, wano kinupit na. Asino ti makinkukoy ti karni ti baboy ken bangos iti ref, Jelay, bakit? Kukwat na asino kumapay ngay? Nangalaam iting gatang mo. Awan mo ti extra budget ta para iti bangos ken karne. Tamanulaang mo tintig ko pagpalingkim iti agsapa, bakit? Ay nawaw, saludsudam mat amin lakay. Anya kalakit din aya. No kayat mo ti agsida iti baboy wenno bangos, agluto kalatan. Sana day ta saludsudam amin. Mas dawak laang mo't no sa dino tinangalaam iting gatang mo. Awanan ti ado asao. Di ka manaktak. Kas makita mo't, busy ah. Ne, di mo mat ipakpakaam mo nga umay ka dito'y balay ita, Mari Rema. Awan iti planok ti umay, mare. Di magasakla ang idinakitak ngagsagsagad kay iti paraangan niya. Ay, manganta pa'y amare. Agsidata iti sinigang abangos. Ay nawaw, saanin mare? Nabsugak pa eh. Mga lakakit di itiin na puy ken si Dam. Tapno at damat kagiddan ko amangan. Sagpaminsan lang arudan nga umay ka dito'y balay. Di mo pa'y matpatgan tikid daw kukun kamare. Ala, tapno awan maibagbagam. Mga anak kon mare. Kasta amare. At to'y tibagim. Amok kat apaboritom ti ulo ti bangos. Sagay sa tamare. Anyo tinluto mamasida, bakit? Ada na bati asinigang abangos di talakay. Ay no, karni ti baboy idi napalabas nga aldaw. Ita, bangus may. Nalas day tan lakay. Bareng agpaw itom. Ha? Anyo ti kunam? Ay, kwa, lakay. Ay, awan day jay. Lipatam latan nga day bagak. Ituloy mo man ti ibagam kumaitay. Amangan no addamanen. Ne. Adan samot kalukom nga aramidam, bakit? Ay, nawaw. Awan dakas nga aramida. Ay na, amangan ko na no kinisayam ti impaw it ni Nana Vivian kin ka, idi nagpasintro ka. Iti anya kumaga po nga aramidik ti kastangay. Ay. Sana ang agtatakawan niya. Awan ka diti pakipurdiyami ta. Agpasentro ak italakay. Ne, kano laang mat idi na udi ang nagpasintro ka, bakit? Makitkitam dagiti alistan, lakay. Adu dagiti kaaruba tayo ang nagpawit kanya. Nang tada iti gunggunak lakay. May mayat samat da iti trabaho. Dakdakkel ti maurnong kuno kwa. Wan ang awan mo tilugan mo. Kat adamat jeep nga agbibiyahe lakay. Takin ka reta. No ka ba ilam laki di, nyangay nga ron. Ay uwan dago sak ama kaurnong no kastoy lakay. Dakkel matit ito dagong gunak. Adda pa'y naimas amasida. Kumusta ka mat, bakit? Ay, namambanugak nga rod. Ado ti impagatang dagiti karuba. Ay, makapabanog ti agbagkat ken magmag na lakay. Ay nawaw, unak tumad nga mingking ka, bakit? Narigat ti kasta trabaho na ti service mo.
Nga masulit mo't lakay. Manungarot tinaurnong mo. Jakon ibaga naman o. Basta, dakdakkel ngam ti purdiyak iti maysa nga aldaw dito'y lugar tayo. Ba't nga ron nukasta? Napunno pa iti refta. Anya? Mamindo ay ti makalawas nga agpasentro ak italakay. Sayang, no adapay ti mayat nga agpawit. Ibagak anasapsapa tapno amom. Sumrek ka, mare. Agpauitak man, mare. Nadamag ko nga minkan lakay mo nga agpasentro ka ita. Ay, wen mare. Mamindo ay ti makalawas nga agpasentro ak. Ngamin, naurnong manan ti pawit dagiti kalugaran tayo. Di damot ngamin masango. Iso akay kayat na no siyak ti mapan agpalingki no aggrocery para kadakwada. Nadamag ko nga ron, mare. Ay, anya gaya man ti pawit mo, mare? At tilistaan, mare. Mang tadaklaangan iti gunggunam. I-text nakto no sumangpot ka, mare. Saan ka nung agpasintron ni Rema? Bakit? Ay, nawaw. Sino nga ron ngay tinang tadam iti pawit ta kumalakay? Ni Jelay ka no? Ti pangipawitan na ta iso ti agpasintro ita. Ay, nawaw. Di ka lata ko man nagpawit, Ni Rema ka no ti makamaw. Kasano nga raw, nulukwan mat day jay ajelay ti kumari na. Amo mat ti ugali day jay babae. Imbaga kin Rema kit kunana. Mga alak ano ititimbangan na. Kan dawatan na ni Jelay iti resibaw. Tapno awanin ti malukaw. Bakit? Ala, kung timpagatang ko, Mari Jelay. Tinalabaga nga ko bagtibagim, mare. Resibo ngay, mare. Dahito ilang ti maitid ko, mare. Ni, awan ka di ti original a resibo, mare. Jak nga ron mo, mare. Nagkonsamot iti sentro ti original a resibo. Iso nga insurat ko lang ay ti papel. At to'y matisuklim, mare. Ay, nawaw. Ngimi nagayam ti karne ti manok, kan tilapia, mare. Gun, mare. 350 per kilo ti manok. Kan 250 mo ti tilapia. Di ka man, mare. Adda kasinsin kong aglakla ko ijay. Iso nga amok ti presyo. Ay kat agsasabali mo ti presyo iti palengke, mare. Alaman nga rod, mare. Irwar mo dagiti natang karne kan tilapia, tatimbangak man, no gusto mo ilaang ti kilo na. Ay nawaw. Apay pala nga ikilo, mare. Awan ka di ti pa nagtalit mo kanya? Kaya't ko lang ti makasigurado, mare. Ang mga nukis-kis sayam mo, dagiti ipaw-paw itmikan ka. At dalang arodan ti kupit mo, nukastaan na yun ang ti presyo. Kisayam pa ilaang ti ginatang mo. Oh, makitam day tamare. Kurang iti kagudwa kilo ti manok ken tilapia. Timo nateng madlaw anak sayan. Saan pa'y nga imabot amay sa kilo? Ay nawaw. Kasano kaya napasamak day tamare? Di ka man agin didi, mare. Amok-amudos mo day ta. Ala, saan mo tamare? Makan kunak no, dadadaal titimbangan mo, mare. Imposible, mare. Kabarbaro laang day to, itapni bagakan ka. Sige, irwar mo ti original a resibo. Kan isublim ti kwarta at tinakaw mo, agraman dagiti tilapia, manok kan natang. Kompleto ti binayadak kan kamare. Ngam kasta mo ti aramidam. Agasam day tangay. Adda ti kupit mo. Adda pa'y ti libre a karne. Tilapia kan natang mo. Ay, saan nakakasta, mare? Ay sus, di ka naglibak, mare. Panagtakaw ti kastang aramidam. Saan nakapumanaw dito eh. Aging gaadi mo isuble, dagiti tinakaw mo. Ay na, makapasuro na talaga day tarema. Dadaulan naman ti diskarte da tao. Ay, Anya man ti kalukwan ngay narabid mo si Jelay. na, kasangsangpet mo lang, kastakit din ti ibagbagam si Kaandong. Bakit? Agdindinamagan di ti lugar tayong agtatakaw ka. Agtatakaw? Uy, taktakawam na giti tattaong agpawikin ka.
Ikan na kalangaro din ti gunggunam. Kastapay taramidam. Agar aramid lang iti istorya na kita tattao lakay. Patpatsyumot. Umapaldala kamin iti baro arakit ko iso akastada. Ay na, di ka naglibak bakit? Isumot lagayam akanayon amapun no ti rifta. Kis sayam gayam ti pauit daking ka. Agraman presyo dagiti gatangam na yunampay. Hagasang may deta kupit mo. Di ka lagbain may bakit? Ag dinamagan dito'y barangay tayo ti Kalukwan day ta amari jelay Nana Vivian. Ay, nasaya at mag. Tapno awanan ti maluko na. Kupitan kentak takawan na dagiti customer na. Agkalintagan pa yung harod nana. Bagay na ti maawagan iti Mrs. Kupit. Kumari kupit ko nam anana. Ay, narigat pa'y amabagbagaan. Taipilit na nga iso ti husto. Uray adda ebidensya. Di na aklunan ti kamalina. Awanan lakay. Awanan ti mayat ngagpawit kanya. Talagang awanan ah. Tanagwaras dito'y lugar tayo, tinarabid mo. Ay, sayang lakay. Basol mo lang. Dinadaal mo ti panagtalak dagiti tattawin ka. Birngasan da ka pa yun, iti kumari kupit, dagiti kumarim dito'y lugar tayo. Diyak kayat ti mabirngasan iti kumari kupit lakay. Yan yung arot ti maramidam ngay. Kagpudnumat at kinupitam ida. Naimbag ko nam ah. Tasaan da ka pa yung impabarangay. Iso pag nakmam day ta napasamak bakit? Saan anasaya at atagik ko ti saan mumut ako kwa?